Laine Randjärv, teie rääkisid tänasel linnapeakandidaatide kohtumisel linnarahvaga rahadest. Tegelikult kõik te kolm rääkisite rahast ja kui selles vestlusringis osaleb rahandusminister Jürgen Ligi, võiks ju arvata, et tema on see, kes põhiliselt nagu seda raha juttu juhib, aga teie tõite paar päris huvitavat mõtet, mida pole võibolla varem välja toodud. Üks on see, et Tallinn peaks rohkem raha investeerima torustike ja kommunikatsioonide ja niisuguste asjade hoolduseks, et seda pole nagu tehtud. Need on tõesti, need süsteemid on juba vanad, et kui suur see raha siis võiks olla? No see raha hulk on täna kuskil 4-5 miljoni ringis, mis investeeritakse, aga see ei taga nende trasside isegi mitte samas konditsioonis hoidmist, et on arvutused tehtud, et see võiks olla kuskil 8-10 miljonit aastas, siis me võiksime rääkida sellest, et nad jäävad enam-vähem sama kvaliteedi peale. Kuid tegelikult mõned trassid on meil kuni 60 aastat vanad Tallinnas ja suurem jagu keskmiselt 25 aastat. See on aeg, millal enamus trassi on oma eluea tegelikult juba läbinud, minetanud, et praegust peaks tegelema hoopiski uuendamisega. Nii et siin on muidugi igasugused omandi küsimused, et kuidas saab nii-öelda kasumit uuesti investeerida, kas võetakse dividendidena välja ja missugune suhe on linnavalitsuse nende asutustega, Tallinna Vesi ja Tallinna Soojus, aga need on nagu eraldi teemad ja see võib kindlasti süvenemist. Aga iga linnakodanik vajab seda, et tal oleks olemas vesi ja et tal solk välja läheks ja kui need probleemid on unustatud või nendega liiga vähe tegeltakse, siis me peame hakkama toru kiirabiga tegelema. Teie olete tuntud kui ringiraha eestkõneleja. Kuidas siis ringirahaga jääb? Ja üks teema, mille te veel tõstatasite, on see, et Tallinnas sünnitoetus on tegelikult väiksem kui paljudes kohalikes omavalitsustes kogunisti. Et kui suur see sünnitoetus võiks teie arvates olla ja mis ringirahas saab? No sünnitoetus võiks olla kahekordistunud ja sellega võrreldes, mis ta täna on loomulikult need noored pered, kelle pere lapsed sünnivad ja kes on rõõmsad vanematoetuse üle, saavad kõik aega täpselt aru, et sel hetkel, kui laps maja tuleb, on nii palju väljaminekuid, et see sünnitoetus on lihtsalt hädavajalik ja see ei ole mingisugune lihtsalt kapriis või nali. Mis puudutab ringi raha, siis noh, ringi rahaks me nimetame seda raha või nii-öelda tinglikult, mis siis oli riigiplaan ja kultuuriministrina sai selle kallal päris mitu aastat tööd tehtud. Kahjuks oli majanduslik olukord niisugune, et eelarve seda ei võimaldanud. Küll aga on täna olemas juba erinev laste ringide, spordi ja kultuuriringide toetusraha Tallinnas. See on olemas. Ja küsimus on selles, et see sama raha, mis on olemas, peab olema ülevaatatud, täpsustatud pearahad, täpsustatud missugused on siis need spordialad või ringid, mis siis võiksid saada nii nimetatud A-kategooria raha ja B-kategooria. Nii et ühesõnaga see süsteem tahab ringi vaatamist ja võib-olla natukene õiglasemat jagamist siis erinevate spordi ja kultuurialade vahel. Täna räägite siin väga palju kokkuhoiust, just Jürgen Ligi on ju tuntud kui kokkuhoiupoliitika eestkõnele ja tema ütles, et 10% sellelt ametnike hordilt, mida pealinn praegu üleval peab, annaks kohe kokku tõmmata. Kus teie näete, et Tallinn võiks nii-öelda säästa? Kus te näete säästuvõimalusi? Säästuvõimalusi on mitmeid, et ma arvan, et kõik inimesed on juba endale pähe õppinud jutu Tallinna TV ja Mupo nii-öelda tegevuse siis ümber struktureerimisest või siis kokku tõmbamisest ja kas seda Tallinna TV-d nii suures hulgas vaja ongi. Kindlasti on veel muidki võimalusi see sama teema, et kui palju on nõunike horde, ütleme siis linnavalitsuse erinevate poliitikute juures ja ütleme sellist poliitpropaganda raha. Ma arvan, et ei ole eriti suur rõõm inimestel koju saada ei rohelise pealinna lehte ega neid linnaosade lehti, mis kubisevad jällegi poliitpropagandast. Nii et ma arvan, et see kõik ongi see, mis ärritab meie inimesi igapäevaselt ja neile tundub, et see poliitika ronib neil uksest ja aknast sisse. Ma arvan, et linnavalitsuse põhiline ülesanne mitte ennast eksponeerida, vaid tegelda sellega, mis linnakodanikul vaja on. Ja võib-olla kõige parem oleks, kui
linnakodanik absoluutselt ei tuletakski aastaid meelde, et meil on olemas poliitikud ja poliitika, vaid et nende elu oleks korraldatud selliselt, et hommikul nad saavad lapsed lastaeda ja kooli, et nad saavad normaalselt bussiga või autoga sõita, et nad saavad oma auto ära parkida, et nad on rõõmsad olles oma igapäeva tööl ja õhtul koju tulles, et neil oleks ka meelelahutust minna teatrisse või kontsertile või tegelda oma lemmiks spordialaga. Et see on inimeste igapäeva elu ja see tõttu linnavalitsus peab looma kodutunde ja hea tunde inimestele, kes selles linnas elavad, et see on sinu kodu.